Ami khan main to hoise koile to je gari alag biraise koile le noise pollution ase, smog pollution ase, traffic pollution ase. To pollution to bishi hui jai. Etu karne, if we come together, ami khan cause karne bolaise koile to, like, pollution bi alop komti hobo, noise pollution bi alop komti hobo. Enika laga moikhan ki hoile bi environment, bhal environment create kuribole karne, Childline matlab khali bacha bacha ase hoile bi it includes environment na, environment khan bi ami khan friendly hobo lage. Buja manu pra to, oh, takhan to cause ekta karne kuri ase koi kena participate kuri ase. Etu karne manu bi ini aste aste to age aibo koi kena ami khan ki support kuri na age jabo koi na biswas ase. Aji 20 to 25 participants to aise. Dimapur la cycling khan aise aro, besides that, well wishers, individuals khan bi participate kurise. Moikhan this time first time ase because Childline se dosti 1 week long to hoise koile to moikhan khali activities ekta nohoi hoile bi activities sob alag alag kuri kena, bacha laga child right aro child in need of care and protection aro itu khane Childline se dosti tu ki ase koina itu karne ami khan activities to 1 week long te different activities carry out kuri ase. Ami khan to hudai to public khan ki kobole mon ja to hoise koile to anytime bacha dukh te giri kena log paise, bacha ekla kandi na rasta te birai ase, minor bacha ekta, na hole neighbor khan pra abuse kuri kena, kha lua thik na thik thaki kena, proper education provide na kuri kena domestic helper rakhi ase, na hole mentally, physically, emotionally, sexually abuse kura thakise koile to 1098 call kuri dibi or ami khan la office te anytime drop in kuribo paribo. Ena hoile ami khan at the earliest bacha khan to rescue kuri kena ami khan bacha khan ke protection dibo. Itu karne apni khan kun call kurile bi ami khan itu caller laga identity to confidential maintain kuribo. Itu karne ami khan ke ek bar 1098 call kura pra bacha la future save kuribole pare. Itu karne do contact 1098, itu kobole mon ase. To ami khan etia dikhi pa nishina takhan itu Childline khan pra cycling for a cause kurina takhan itu cycling rally ekta organize kurishe aro about 20 to 25 participants pra ena participate kurishe aro itu to for a cause, cycling for a cause to itu cause to takhan environment karne kurishe koina bi janai dishe aro takhan itu to first, itu la cause to first time, cycling rally to first time kurishe hoile bi alag alag program to takhan held kuri thake koina to janai dishe. To apni khan inya kisam kisam news pai thakibole sai thakibi NLTV. Moi Mhaini with camera person Khalil for NLTV Dimapur. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.